soy Victoria. Y este video va a ser especial porque voy a estar haciendo algo diferente, algo nuevo en mi canal. Voy a estar hablando suave. Bueno, eso es típico, ¿verdad? Pero lo que es nuevo es que voy a estar leyendo historias de amor románticas, tiernas, lindas. Algunas más felices que otras, pero todas muy lindas, de verdad. Son muy conmovedoras. Así que espero que las disfrutes. Dime en los comentarios si quieres más historias así, o si prefieres más creepypastas y más del género de terror, o qué tipo de historias quieres que te lea para dormir y relajarte. La primera historia de amor que te voy a leer, bueno, a narrar, se llama Tú eres parte de mí. Y lo lindo de estas historias de amor es que son verdaderas, son escritas sobre casos de amor verdaderos, así que espero que te gusten y que me digas en los comentarios qué te pareció. Tú eres parte de mí. Mi amor, te escribo esta carta porque llevo días callando algo que me está quemando por dentro. Desde afuera todo se ve bien, nos reímos. Pasamos todo el día diciéndonos cosas lindas. Nos reímos en todos lados, hasta carcajadas en el cine. Preferimos estar besándonos, hablar. Caminamos de la mano. Y te has convertido en mi mejor amigo. Y no hay nada en el mundo que yo no te contaría a ti. Bueno, excepto una cosa. Y sé que lo has notado. Lo sé, porque de pronto me preguntas ¿por qué es que te veo así? ¿En qué estoy pensando? O cuando solo preguntas ¿qué pasa, amor? Es por esas preguntas, o más bien mis respuestas, que escribo esto con la culpa envuelta en llamas. Te prometí que jamás mentiría y lo he hecho. Pero quiero que sepas que no fue por ti que lo hice. Fue por el tiempo. Las cosas entre nosotros pasaron tan rápido que no podía controlarlas. Recuerdo aquel momento en el que me dijiste que querías pasar tu vida conmigo. Que yo solo pude contestar con un te adoro. Fui víctima del tiempo, de mi miedo y congruencia. Le falté el respeto a nuestro amor, a mí. Pero el más afectado ha sido tú. Tú, que me lo has dado todo, que me llevas a la pista si quiero patinar o no duermes media hora más porque yo quiero estar contigo esa media hora. Tú, que sin pensarlo me dijiste te quiero. Y al segundo día me pediste para ser tu novia. Tú, que no te importó nada y le gritaste tu amor por mí al mundo. Tú, que has sido un príncipe conmigo y me has cuidado en cada segundo. Tú, que eres el último y el que antes de conocerte, apenas 2 días antes, escribe sobre ti. Tú, que llegaste a tiempo, ni un minuto tarde, ni uno después. Tú, que eres quien me presentó al cielo. Tú, que con todo el miedo decidiste arriesgarte por mí. Tú, quien me curó y borró mis heridas. Tú, que con solo mirarme sabías que era yo. Tú, que no se merece este engaño.
porque cada vez que ponía esa cara era porque quería decirte algo. Cada mirada silenciosa que terminaba en un beso ocultaba algo muy fuerte. Sé que es muy pronto, pero no te adoro. Tampoco te quiero. Porque querer es solo algo que solo quieres. Y tú eres parte de mí. Perdóname, pero tuve miedo. Pero estoy lista. Y más que lista, estoy segura. Te amo. Carta de amor a mi novio. Hola amor. Te escribo en esta carta lo que quiero decirte desde hace tiempo. Quiero decírtelo, pero no puedo hacerlo frente a frente porque me enredo en tu mirada. Me distraigo con tus labios y me envuelvo en tu sonrisa. Y entonces se me olvida decírtelo. Pero quiero hacerlo. Porque debes saberlo. Debes saber que soy tan feliz contigo. Porque me haces reír. Porque me haces temblar. Porque me haces soñar. Soy tan feliz contigo. Porque cada día noto tu respeto. Tu aceptación de mis manías. Y de mis pasiones. ¿Y por qué no intentas cambiarme? Tu forma de minimizar los problemas, por la complicidad que hemos creado y porque contigo ha empezado a cobrar sentido el para siempre. Pero sobre todo, soy tan feliz en tu abrazo. Y sabes que no soy la mejor expresando mis sentimientos, así que voy a intentar decírtelo de la única forma que sé. Sin licencias poéticas, sin metáforas y sin versos con rima. Así, cruda y brutalmente. Te quiero. Y así es como tengo que decírtelo. Eres el hombre de mi vida. Y podría escribirlo en mayúsculas porque tengo la certeza de que es así. Por tu forma de colorear mi vida. Por la energía que me das. Por las risas compartidas. Y por los secretos desvelados. Por todo eso eres especial. Y por todo eso y más, te admiro. Porque eres grande y generoso. Y porque me has enseñado a amar. No es solo amor. También te adoro. Siempre.